أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وأحدهر الداهرين. بشرح صدري يسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. أي تسير إلى مستقر لها. Dan bermula matahari berjalan kepada tempatnya. Dzalika, maka yang demikian itu, takdirul azizil alim, adalah takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Ay tasiru, berjalan kepada tempatnya. Waqila, dikata orang, intaha sayruha indang qida'id dunya, bahwasanya habisnya perjalanan itu matahari ketika habisnya umur dunia. Jadi habis dunia ini habis juga perjalanan matahari. Karena riwayatnya kan apabila artinya semua planet-planet termasuk matahari dan bulan ini kena hancur. Nah, di saat itulah tadi basyamsu tajri li mustaqarrin laha. Kalau belum kiamat masih lagi mustaqarrin, itu artinya masih lagi bekerja, ya kan, menjalankan tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa qiyamis saati, dan ketika terjadinya hari kiamat, hanya habis tugas apa matahari tadi. Waqila sayruha, dan dikata orang perjalanannya hatta tantahiya ila ab'adi manazilha, berkesudahan kepada yang sepaling jauh tempatnya. Thumma tarji'u, kemudian kembali pada dika mustaqarril laha, maka yang demikian itulah tempat baginya matahari. Li'annaha la tatajawazuhu, tiada melempati akan dia, tiada melampati akan dia. Waqila mustaqarriha nihayatu irtifa'iha, ini ada macam-macam tafsirnya adalah, yaitu tempatnya kesudahan timbulnya, terangkatnya langit, fisoifi, di waktu abangannya waktu panas. Wa nihayatu hubutiha, dan kesudahan turunnya, bisyita, di waktu musim dingin. Tajri asyamsu hatta tantahiya, berputar lah, beredar itu matahari sampai menghabisan ila mustaqarriha, kepada tempatnya. Wa'lam, ketahui olehmu, anna lisyamsi 360 manzilan, bahwasanya bagi matahari itu ada 360 tempat. Mi'atun wa thamanina fi syita, anda 180 di waktu musim dingin. Wa mi'atun wa thamanin fi shayfi, ada lagi 180 di musim panas. Kulla yawmin, tiap-tiap hari itu, tatali'u min manzilin, yaitu ia timbul daripada tempat timbulnya, hatta tantahiya ila manazil shayfi, sehingga sampai kepada tempat musim musim panasnya lah. Wa ba'dahu, dan sesudahnya, tadkhulu ila manazil syita, sehingga sampai kepada tempat musim dingin. Fatattali'u kulla yawmin, ya kah? Fatattali'u kulla yawmin min manzilin, daripada tempat, maka timbullah tiap-tiap hari daripada tempatnya. Hatta tantahiya, sampai berhenti, ya kepada manzil syita, pada tempat
pengaruhnya musim dingin. Jadi makanya kan ada masing-masing ya Allah, ada musim dingin, ada musim panas. Ini peredaran matahari karena matahari yang berputar tadi. Tuh. Ini disebut dengan ilmu IPA, ya kan? Ilmu pengetahuan alam. Kalaunya di dalam ilmu orang pesantren itu ilmu falak, ya kan? Tentang peredaran matahari dan bulan. Jadi ini mengetahui masalah-masalah ini tadi. Jadi ada nang ahlinya di bidang itu tadi, ya kan? Sebab kita buat antara bulan satu bulan ini beda-beda timbul matahari tadi. Sebetulnya ada nang ada kita tergelincir sedikit, ada apa namanya satu bulan tuh maghribnya terlambat, ada juga maghribnya cepatnya kan masing-masingnya kan. Nah itu ilmu falak ngarannya, mengetahui tentang masalah bulan dan matahari tadi. Jadi kita ini kapalakan kan. Nenek. Kama qala Allah Ta'ala Rabbul Masyariqi wal Magharib. Rabbul Masyariq wal Magharib, Tuhan yang menguasai masyriq dan maghrib. Wadzalika 360 masyriqan, maka yang demikian itu ada 360 masyriq, abad timur ya kan, wa maghriban atau maghriban anu barat. Fataduru syamsu fi sanatin kullal masyariq wal maghrib liyaqimis sa'ah. Jadi berputarnya itu antara masyriq dan maghrib, timur dan tengah, sampai kepada terjadinya kiamat. Jadi sebenarnya bukannya pengaruhnya bukannya apa namanya dunianya nang berputar itu kan, tapi matahari ya kan, matahari nang berputar tadi. Jadi kalau bola dunia itu kan bagian aja ya kan, nang kada berputar tapi nang beredar jangan wasyamsu tajri tadi, fataduru syamsu artinya nang mengelilingi ya itu matahari tadi dan bulan. Ya kan, kalau menurut di sini kan menurut IPA kan nang berputar itu dapat dunianya lah. Nah itu yang lain-lain adalah menurut ilmu ya kan, pendidikan alam ya kan. Fayakunu kullu dauriha bitakdiril azim. Nah maka jadi tiap-tiap perputaran peredaran matahari dan bulan itu dengan takdirnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah ya kan, jadi apapun terjadilah di alam semesta ini ya kan, itu sudah di dalam takdirnya, sudah kata kau diapain lagi ya kan. Oleh sebab itu kita kada boleh mamamai siapa nang dimamai ya kada, cuman hamba ini berusaha apabila artinya garing bawa obat entah itu jangan bahang alih ada ampe-ampe aja ya, memang kada memberi bakas tadi alam semesta nih nangaran obat kan apakah ya kan, nang memberi bakas Allah Ta'ala tadi. Lalu kenapa jadi kita hikmahnya disuruh nih? Nah karena syariat menyuruh apabila garing berobat, entah kalulah apabila mengantuk bawa guring, nah mantap kan minta itu juga. Nah tetapi artinya obat usaha ikhtiar itu tetap kada memberi bakas, tetap nang menghasilkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu dah. Coba Allah Ta'ala lah kita nih kada tahu kisah nang duduk di dunia sini ya Allah. Peredaran alam ini semuaan akan ditakdirkan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Lianna Allah Ta'ala qadirun ala kulli syai'in, artinya Allah Ta'ala itu kuasa atas setiap sesuatu. Ay la yu'ajizuhu ijadu syai'in, tiada melemahkan akan dia menjadikan sesuatu. Liannahu alimun bimasalihi ibadih, karena Allah Ta'ala maha mengetahui dengan maslahat kebaikan hamba-hambanya. Nah, makanya kita nih belain-lain ya Allah, ada provisinya nang ini, ada provisinya nang itu, ada provisinya nang ini nang itu ya. Karena itu adalah aturan Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi, dan Allah lebih mengetahui dengan maslahat hambanya. Jadi kalau hamba menganggap bahwa itulah nang bagus ujiannya lawan inya ya Allah, kadang-kadang kada tentu bagus lawan inya. Ya kah? Jadi isinya nangaran pilihan Allah Ta'ala itulah nang paling baik. Mbak kecampak kisahnya disuruh sembahyang istikharah nih antara dua itu kan, istikharah itu kan kita nih memilih minta pilihan nang bagus ya kah, antara bingung antara dua nih, lalu memilih nang mana nang bagus, lalu disunahkan kita sembahyang ya kah istikharah. Manakala itu tadi masalah nang duang ini membimbangkan hati kita, kalau kita kada kawa memutuskan, nah ya kah, nah lalu sembahyang istikharah tadi lawan Allah, meminta lawan Allah, minta pilihan ya kah, nang mana nih orang Tamban ke orang anjir kayaknya itu. Allah Ta'ala nang maha kuasa ya kah. Fali ajli dhalika ja'ala Allah Ta'ala lisyamsi mustaqarran hatta tatimma masaliha ibadih, maka yang demikian itulah Allah menjadikan baginya matahari itu ada tempat sehingga sempurna maslahat hamba-hambanya. Jadi lamunnya matahari timbul, nah ya kah, nampak pang nih, nah apa nang dicari untuk rezeki nih siang ya Allah, apabila malam, nah ya kah, wa ja'alal laila subata wa ja'alal nahara ma'asya. Jadi malam itu gunanya untuk istirahat, siang untuk ma'asya, mencari penghidupan. Cuman kalau wah ini ya Allah, orang kada tahu lagi siang malam mang tadi dah. Jadi malam dulu siang, siang dulu malam. Maka dasar juga dasar beda. Orang mencari malam tuh lawan nang siang beda. Kah lebih berkah nang siang ketimbang malam ya kah. Dan malam ini pun sebenarnya lebih berbahaya karena angin malam kan lain ya kalau angin siang, lalu ya rancak garing tetapi tahan awak ya Allah gara-gara karena angin malam tadi. Jadi bagusnya Allah Ta'ala menjadikan tuh, artinya bercari itu cukup siang aja. Kenapa jadi malam kan dimayung ruwe nah gitu bang dah kamunya kademain urusannya ya Allah. Apalagi kita umur misalnya ya Allah tahu sudah nih kepala berapa misalnya ya kah, mun sampai ke malam tuh awak nih kada kawa lagi ya kah. Nah lalu caranya pulang ke jam apa tadi supaya jangan banyak kebutuhan tadi ya kah, lalu mengurangi kehendak nafsu kita, nafsu diatur ya kan lah, hendak ini hendak nyaman itu berarti ya kan lah. Nah lalu tadi kita banting pulang, artinya siang jadi nunda bacari ya kah, insyaallah mayu aja malam tadi ya kah, sore bah maghrib mengaji ya kah, malam istirahat lagi insyaallah berberkat hidup ya kah. Insyaallah berkat hidup. Biar aja orang kita kan menyambat orang kita seorang ya kah. Aduh usah cukup panjang ya kalau lah. Karena Allah Ta'ala menjadikan malam itu untuk istirahat. Wa ja'alal laila ya kah,
nauman ya kah wasubatan kalau kada salah. Jadi ada untuk memang istirahat. Nah, lalu kita karasi misalnya, nah yang garing tak karena angin malam lah, inilah itulah, nah itu tadi bapak guru dia pasar malam salah buahnya iya kalau nah seorang aja kita cari waktu nang supaya tadi kawa menggunakan tadi. Oke lah siang kita bacari ini pun adalah termasuk ibadat karena kita mencarikan nang halal sagin anak bini. Lalu malamnya malamnya lalu kita gunakan tadi bacari juga apa nang dicari ya ilmu tadi. Sudah seharian dihitungannya mulai jam 8 ya kah keluar begawi bulik jam 5:30 misalnya atau jam 5. Nah pas ya sudah tuh jadi sisanya tuh beribadahnya lagi. Namun nyakawa kayak itu insya Allah berberkah ya berberkah biar banyak tuh ya berkah. Kita seorang yang menyetir itu sebenarnya kita seorang bukan orang sekedar memandang aja ya kan kita juga di hati ya kan bawa baca ramen dan ini anum ka tuh kada jadi tahu ya kan kalau Bandung terus ya kan udah tahu ini ya kan tahu ya kan bah ada gampangan kalau bina ya kan una beilang Azrail ya kan beilang mana aja sini melihat dulu. Nah, wa qala ba'dhum mustaqarru syamsu yakunu fil qiyamah. Nah, tempatnya itu bertetapnya matahari jadilah adalah inya di hari kiamat kena. Li'annahu hina taqumus qiyamah karena bahwasanya ketika terjadinya kiamat tabqa syamsu fi makanin maka tetaplah artinya kekallah itu matahari pada satu tempat wa yadhhabu nuruha tapi kada ada lagi nurnya kada ada lagi cahayanya. Nah itulah ujar itulah apabila terjadi hari kiamat itu alam semesta gelap. Kenapa? Karena matahari sudah habis, sudah aktifnya. Mataharinya masih ada tapi kada apa? Kada dinyalakan lagi lampunya ada cuma kada dikatik. Nah, ada. Kita gampangan nah. Bila nurin patabqa bila nurin maka tertinggallah itu matahari dengan ketiadaan nur. Ada matahari tapi kada ada menerangi lagi. Mati aja kita lampunya dah. Kamaru ya an Abi Dzarrin radhiyallahu taala anhu annahu qala sallallahu alaihi wasallam yauman hina gharabatis syamsu ya Abu Dzarrin. Kita sambungannya. Qala al-musannif rahimahullahu taala bismillahirrahmanirrahim. Dan diharamkan bagi orang yang berhadas kecil pertama sembahyang ya kah, kemudian tawaf, kemudian menyentuh Al-Quran, kemudian mengangkat Al-Quran. Nah, 4 macam ini. Jadi orang yang artinya kada berwudu, nah ini hukumnya adalah diharamkan menyentuh Al-Quran, sembahyang dan mengangkat Al-Quran dan melaksanakan tawaf. Nah, perhatian ujar sidin, jika diharamkan menyentuh peti Al-Quran dan kebetulan Qurannya ada di dalamnya, demikian juga haram menyentuh dadamparnya. Nah itu adalah jadi sama aja tetap artinya diharamkan. Kemudian hadas besar yaitu orang yang bersetubuh, yang kedua orang yang keluar air spermanya, dan yang ketiga perempuan yang haid atau nifas, maka ini disebut dengan hadas besar. Nah, pertama dahulu adanya orang nang inya apa kita ijtima atau yang guru zuhdi itu baku kudaan. Nah ya kah itu. Nah keluar kada keluar tetap hukumnya hadas besar. Mah guru leh aja. Jadi kalau rakan kali salah hikamnya kan.
Coba ya kah. Nah, ukurannya juga bari ya kah. Kemlan bini misalnya. Lalu ukurannya tuh masuknya tuh kepalanya gini. Nah, topi wajahnya, kita helmnya kada sampai punggurnya kada. Nah, tetap dihukumkan apa? Junub. Artinya wajib mandi. Tapi gue kada keluar dia. Tetap mandi wajib. Kenapa? Karena masuknya menjak kami intilnya kan Bapak. Menjengok ini ya karena ya ada musuh di dalam misalnya. Nah, tapi lamunya sudah gini, nah nih ya pitanya ada nang kada tahu ganangannya biayanya kasih itu aja gue kata Bapak jangan nyawa nang kada tahu ya kalau kenapa pertama gue ikasih itu aja dia nang kedua kada keluar berarti kan itu ikam nang berpikir ya. Tetap dihukumkan apa ini itu bahadas ganal tadi. Ngalang ya Allah masukkan dah. Nah, nang kedua orang yang keluar akan spermanya. Nah ini, jadi dalam hadis Nabi SAW di antara dosa, ya kah? Artinya kemaluan kita adalah yaitu mengeluarkan sperma. Jadi pit semalam halo Bandung. Nah itu pit itu haram, ya kah? Allah Ta'ala melaknat orang nang menikahi tangannya. Allah Ta'ala melaknat kada boleh. Kalau peng kada kawa kawin jondanya biar halo Bandungnya kada boleh ya kan. Haram itu. Nah, makanya kalau laki-laki kada kawa inya artinya napa ngarannya kawin, maka hendaklah ia puasa. Artinya karena puasa itu lebih melemahkan bagi syahwat. Nah itu bang tuh biar sudah ya kalau lah sabar mbah jujuran larang ya kalau lah soalnya lah karena kau jujur tapi tetap tadi ya kah Allah Ta'ala mengasihi menyayangi orang-orang yang memelihara dirinya daripada maksiat farj tadi ya kah. Nah, kalaunya mani itu bendanya hukumnya adalah kada najis tapi hukumnya suci. Tapi wajib mandi. Han bingung lah. Bakame itu najis kada? Kamihnya tuh wajib dibasuh aja tapi kada wajib mandi. Ya kah? Jadi bisa bujur bakar amat bujuran gini ya kah? Banyak karamat juru bahari. Nah, ya kah? Jadi orang nih misalnya wudu lalu napa ngarannya batal juga wudunya ya kah? Keluar mani tadi maka hukumnya inya mandi wajib ya lah mandi wajib nih. Nah, tapi banyunya itu permasalahannya kada najis. Jadi misalnya ditapih tidak ada karena misalnya ya Allah. Nah, kenapa? Karena itu suci. Nah, cuman yang kita takutkan tuh kalau ada menggisut lawan kawannya nih. Kawannya pangarannya adalah mintulah kita ambil air mani sebuting ya kan. Nang keduanya air madi. Nah kalau ada madi tadi tuh umpat itu karena waktu meluapnya syahwat tadi tegang tadi ya kan full misalnya 100% ya. Nah di situ kadang-kadang bisa ada apa yang disebut madi tadi nang warnanya putih kental seperti lem Korea lem lem kastol kah pokoknya jenis kayak itu tadi kentalnya itu. Nah kalau benar ada bercampur gitu lalu harusnya dibasuh juga ya kah anunya nih apa kemaluan kita. Nah jadi pokoknya mani itu hukumnya suci tapi wajib mandi. Adapun madi tapi tadi rasanya tuh memang beda. Kalau mani itu rasanya lezat dan keluarnya meloncat-loncat tadafuk. Ini kalau kita artinya ulama-ulama fikih itu kan menyatakan macam itu. Jadi tadafuk artinya bisa aja biarnya kah
ya kan. Kemudian warna keluarnya pita lezat dan warna airnya itu seperti air susu, ya kan, artinya warnanya putih. Nah minta. Nah adapun madi tadi bening seperti banyu tapi likat. Nah yang ketiga disebut dengan wadi. Ini banyu kebiasaannya karena ini pekerja berat, setelah kelelahan bisa keluar itu apa katanya air wadi tadi. Tapi ciri-cirinya pertama tidak lezat, yang kedua warnanya pun keruh, ya kan, ada sedikit ke warna abu-abu apa kayak itu, nah ya kan. Pian sebaratan kita kadang pasti ada yang pernah mengalami, karena itu memang tanda-tanda, artinya nang ini nang najis. Jadi nang dua macamnya najis wajib dibasuh. Adapun tadi air tadi sperma tadi itu tidak najis, cuman mandi wajib mentah. Jadi kalau keluar mandi wadi itu dibasuh aja, kada wajib mandi. Mintu guru lah ya macam-macam. Jadi kalau orang itu paharatan inya apa ngarannya syahwatnya itu tinggi, ya kah. Nah lalu ada keluar kena warna putih tadi. Nah ini jadi itulah yang disebut dengan madhi tadi. Nah, itu hukumnya najis, wajib dibasuh tadi, ya kah. Kemudian menghilangkan hadas besar itu dengan mandi atau dengan tayamum bagi orang yang ada sebabnya, dan diharamkan bagi orang yang berhadas besar pertama sembahyang, kedua tawaf, ketiga menyentuh Al-Quran, yang keempat mengangkat Al-Quran, yang kelima membaca Al-Quran untuk mendaras, dan yang keenam berhenti di masjid. Nah ini boleh. Tambahan, orang yang berhadas besar nomor 1 dan 2 tiada diharamkan masuk di satu pintu masjid dan keluar di pintu yang lain dengan tiada berhenti. Apabila mondar mandir hukumnya haram. Jangan lah, tapi harus keluarnya di situ, masuk situ tadi. Jadi jangan satu pintu maksudnya. Nah apalagi berdiam ya lah. Nah kalau hadas besar itu haid atau nifas maka diharamkan tambahan 3 lagi, yaitu pertama puasa. Nah tadi bersetubuh kata boleh, ya kan. Yang ketiga bersedap-sedap, nah kata boleh juga kita main apa ngarannya main tengah juga, cuma kada masuk ke sumur kada. Nah ya kan antara pusat dan lutut, nah ini kada boleh juga hukumnya, ya kan. Jadi main atas tuh boleh aja badilah. Nah ya kan tanda kepuhunan, ya kan, barang aja di atas barang. Yang kedua iya kasihan, jangan belum kawin. Perlu diketahui pertama perempuan haid atau nifas tiada boleh sembahyang semasa haidnya atau nifasnya, atau dan tiada wajib mengqadha sembahyangnya. Nah kasihan benar bang ya kalau ini. Yang kedua perempuan haid atau nifas tiada boleh puasa semasa haidnya atau nifasnya dan wajib mengqadha itu nah bang adanya puasanya. Apabila tahun tadi nah berapa hari kada puasa, pas sampuk bulan Sya'ban kana, pas habis bulan Sya'ban masuk Ramadan, nah baganda jadinya 2 kali 7. Pati ya kalau lah terus tahunya bibiniannya kalau lah. Ini memang sudah kodrat kewanitaan tak itu. Nah tapi Rasulullah SAW ujar Nabi orang yang di dalam keadaan haid ataupun nifas itu Allah Subhanahu wa Ta'ala maka memberikan lawan inya menjadi kafarat dosa-dosa inya. Ada penghimungannya ya kalau lah menjadi kafarat dosa. Mana laki mana farai hulu itu ya. Kafarat dosa artinya di situ Allah Ta'ala tadi kada sia-sia ya kalau lah. Nah, lalu di apa namanya Rasulullah malah jadi Siti Aisyah apabila ikam artinya dalam keadaan haid atau nifas kan perlu nang dibaca, nah, diajari Nabi baca ujar Nabi
alhamdulillahi ala kulli halin wa astaghfirullah min kulli dzambin. Nah itu ya kan sih sudah bininnya semalam ya kan supaya tahu mentahnya kan kita kada tahu ya kan padahal kan bini kita enggak ada bini dulu ya kan. Nah ini tuh apa adanya tak aminakan kawannya kan. Nah bacaan tasbihnya nih berapa jam berapa banyak sahaja sebanyak-banyaknya alhamdulillah ala kulli hal wa astaghfirullah min kulli dzambin. Nah itu bacaannya pokoknya nya kada sia-sia juga ya karena ditulis Allah Ta'ala sama inya beribadat sebagaimana inya waktu kada ada haid. Nah tetap aja ya kan barakahnya tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi wa bi jami' ulamihi fid dharain amin. Wa qala radhiyallahu anhu. Dengan sanad yang tersebut terdapat riwayat dari Anas ibni Malik radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa membaca la ilaha illallah dan dipanjangkannya kalimahnya nih, maka akan dihapus 4.000 dosa-dosa besar. 4.000 dosa besar. 4.000 kan 4 buting ada 4.000. Jadi lamun kita menggawe dosa besar sampai 4.000 dosa misalnya, maka Allah Ta'ala akan menghapus dosa-dosa kita tadi dengan membaca la ilaha illallah dengan dipanjangkan bacaannya. Nah, panang dipanjangkan pertama la, yang kedua ilah ya kah illallah ya kah lamnya deh la ilaha illallah nya. Nah kejadian balagu maka di musola pulang ya kalau bulan puasa pulang la ilaha illallah hanya panjang benar kada belajar tuh ini nang panjang dipanjangkan juga, nang handap tetap handap, jangan tak paling siwah jadinya. Nang aturannya handap dipanjangkan, nah kalau mau jadinya berapa kali ditagurnya nama asik, bingung juga ketulian gabak ya kan. La ilaha illallah hanya panjang banget. Lalah ulang ya. Coba. Nah, berarti kan ada cara membacanya di sini, nang supaya dapat fadilat dihapus dosa 4.000 dosa besar. Caranya apa? Dan Nabi dengan dipanjangkan bacaannya. Ya kan? La ilaha illallah kan minta. Nah dihapus 4.000 dosa besar. Coba ulun sekali pian mairingi sekali lah. La ilaha illallah. Nah, mudah dosa kita diampuni ya Allah. Seperti demikian dikatakan oleh Ali radhiyallahu anhu, disebutkan di dalam majlis pelajaran tafsir Syekh seorang imam zahid yaitu Ya'qub Al-Kisai. Ada kisah, semoga Allah memberi rahmat dan tercurah kepadanya, bahwa Hazim ibni Walid radhiyallahu anhu, Hazim ngaran sidin sakit, sidin garing si Hazim nih
dan ia pergi mendatangi dokter. Kemudian dokter itu memegang nadinya dan berkata, picik sidin mentuna. Ujar dokter tadi, tidak ada penyakitnya, tetapi tanyakan tentang keadaan dirinya. Ini kan ada penyakit di sini, cuman takut nih apa adanya ini aja gitu, apa gerang yang dipikirkan ini apa? Penyakit kan ada, artinya sehat aja tuh. Cuman orangnya aja dokter takut nih pinanya apa kada tahu juga ya kah? Nah ada tuh berarti alasannya. Karena seseorang itu lebih mengetahui tentang keadaan dirinya sendiri dan mereka pun bertanya kepadanya dan ia menjawab. Ujian garing ya kah? Takutnya buahnya ya kah kamu kenapa jadi gini nah kah garing ke apa? Kada ada penyakit di dokter. Lalu ujian garing tadi, sebenarnya aku tidak mempunyai penyakit, tetapi penyakitku adalah rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mulia lagi maha pemberi. Itu kayak dokter kada tahu nangaran penyakit di hati ya kan ya mbah nang kayak penyakit hati ria ujub sum'ah tuh dokter udah tahu kisah itunya lain dokternya ya kan lah. Nah tetapi ujisnya penyakit undani di dalam hati karena adalah rasa takut kepada Allah yang maha mulia yang maha memberi. Takut dengan perlihatkan dan ditimbang semua amal dan takutan kena dilihatkan amalku bahari ya kah, dan ditimbang amalku banyaknya amalku nang kada baik ya kah. Nah ditimbang pulang barat napa barat kejahatanku, takut terhadap hilangnya iman yang karenanya aku disiksa. Jadi sini takutan benar. Lalu model kayak garing diperiksa dokter ini ya dokter kada garing gading ini takut inya gin ada pegerang sakalinya harau anak bebini gitu ya. Dokternya bingung penyakit apa ini penyakit kadada sakanya harau anak bebini. Beruntunglah orang keluar dari dunia dengan iman dan tempat kembalinya ke surga. Nah jadi takutan kepada Allah. Kalau masalah nang di sini dokter udah tahu ya kan, kalau masalah penyakit dalam ya lah ini model apa keluhannya, misalnya ada demam ya kan, atau keluhannya sesak napas kan ada. Kalau keluhannya dengan ini kan ada keluhan bang, cuman artinya jar kakawanan pina manggaring nih suruh bang ke dokter ya kan lah. Ini sekalinya penyakit hati ini artinya unda hanya penyakitku adalah rasa takut kepada Allah. Nah ya kah takutan dah kena kayak apa ditimbang ya kah apa kena amal kebaikan kok ngena. Jadi kalau orang nang artinya masih anom itu disuruh memikirkan ya kah tentang nang kacem itu tadi takutan lawan Allah. Tapi apa yang sudah tuha ya kah nang dipentingkan adalah harapan atau raja kepada Allah. Ya kah anda yakin Allah Ta'ala masih mengampuni aku walau dosaku banyak, anda yakin Allah Ta'ala pasti merahmati aku. Nah ini bagi orang yang sudah tuha wajib perhatiannya minto, jangan sampai ini memakai raja memakai khauf. Ini kalau orang yang masih anom banyak takutnya pada rajanya. Nah minta telah ya kah bahasa ilmu tasawuf tuh, jadi jangan takutan ya kah jangan. Karena apabila orang nang tuha tadi tambah takut, nah ini kena mengakibatkan bisa putus asa. Nah jangan dan ini kayak pakai ini dan ini tuha bang, dan ini banyak manggawin nang kada baik nih biar lagi neraka gini jangan jangan kacau itu ya karena nah mengharapkan Allah Ta'ala karena Allah itu maha pengampun maha penyayang. Apabilanya hamba ini artinya ini perhatiannya kacam itu jadi Allah Ta'ala ana inda al-dhanni abdi, aku di sisi sangkaan hambaku. Apabila menyangka unda bagus juga nyawa. Nah betul ya kah jangan sampai jahat sangka lawan Allah Ta'ala ya karena
lagi kita umur tuha nah nang dimanyaki harap lawan Allah bagi orang nang anom banyak takutan lawan Allah nah kira-kira anting setuju mudah-mudahan ada barokahnya ampun maaf minta halal minta ridha al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in إن صراط المسلم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى كريم وعلى رحمن وعلى يا أرحم الراحمين اللهم أحينا سالمين توفنا مسلمين أحينا بالإيمان توفنا مع الإيمان واشهرنا في زمرة أهل الإيمان رحمتك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن اللهم أمتنا اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء واحشرنا في زمرة الأنبياء والأولياء والعلماء والصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربنا زاد عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم